Ukunani aallakaatitassiani pingasunik immikkoortulinni timersumilluatsersimasatsinni timersornerup inummut pingaarutaa sammissavarput. Three, two, one, go! Timersornerullu iluani kajumissutsimik sulineq aamma sammisassallutigu. Aallakaatitassiani suleqatigaara timersornerup iluani immaqa ingammik assammik arsarnerup iluani misilittagaqarluartutut taasinnaalluarput, angutimmarik Grossmanni. Taassuma meeraallunili timersorneq annertuumik sammisarilerpaa. Inuusuttunngoramilu Danmarkimi nunanilu allani aningaasarsiutigalugu unammisartuusimalluni. Maanna Maniitsumut angerlaqqammersoq. Angutimmarillu timersorneq maanna unitseqqajanngilaa, sungiusaaneq sapaatip akunneranut arlaleriarluni ingerlattarpaa. Taassumalu saniatigut imminut aamma sungiusartarluni. Maannamullu ukiuni arlalialunni nunanut allanut aamma suli unammisartuulluni. Timersut immikkoortut pingajuat kingullerlu aallakaatillugu aallartipparput. Immikkoortut siuliini ilaatigut meeqqat timersortinneqartarneri, kajumissutsimik suliaqartarneq, timersortartutut unittoortarnerit samminikuuagut. Uani immikkoortumi angutimmarik peqatigalugu sammissavarput utoqqaat timiminnik aalatitsisarnerat kiisalu angerlarsimaffik qimanngikkaluarlugu timersorneq. Siullermik utoqqaat timiminnik aalatitsisut alakkassavagut. Maniitsumi utoqqaat peqatigiiffiata aaqqissugaanik utoqqaat timersortarfiup timigissartarfiani peqqimmi timiminnik allatut aalatitsilaarsinnaanissaanik periarfississimagai alakkalaartigit. Suu, tassa utoqqaat peqatigiiffianninngaanniit maani timigissartarfiani timersortarfiup ingerlarusaarpugut, tassa sapaatip akunnera siuliani aallartikkatsigu. Peqqutaavoq utoqqaat pisinnaannginnerusut sumik aalasinnaanerminnut periarfissalernerat paaseriarakku manna atortarniarlugu noqqaassuteqarsimavugut. Taamaattumik massakkut maaniittalernertik iluarisorujussuusunngavaat. Timersoqatigiiffiit Kattuffiannit utoqqaat timiisa aalatinneqartarnissaat pingaartinneqarpoq. Peqqinnerulernissaq soorunami aallaavigalugu taamatut timersornissamik kajumissarisorujussuuvugut. Inersimasut utoqqaat utoqqasaallu. Aamma maani nunatsinni peqatigiiffeqarpoq ulluinnarni Knustasimik taaneqartartut, tassa utoqqaat timersorlutik. Peqqinnerulernissaq, inuulluarnissaq, taakku aallaavigisorujussuuvugut, kaammattuillutalu aamma taakku soorunami inuulluarnissaat, naak immaqa unammisartuunngikkaluarlutik timersornerulernissaat, imaluunniit timimik aalatitsinerulernissaat. Angutimmarup tamanna isumaqatigaa. Pingaartorujussuuvoq aamma taanna qanoq piginnaasaq suli atorusaarniaraanni sungiusarusaalaartuarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Pissutigalugu ila utoqqaliartornitsinni uninngaannalerutta nukiut qeqattariartupajaartussaapput taavalu aamma aallarteqqikkaangatta naa anniarpunga, tassuuna. Kisianni tassaniikkami ila uninngavallaalerutta aallarteqqillutalu soorunami arlaat anniaqqaartussaavugut. Kisianni sivitsorpat tammaqqissapput. Soorunami utoqqaat ilaanni tassa mianernarnerulaartussaapput. Kisianni taanna nukiit aalaterusaartuaannarnissaat pingaartorujussuuvoq taavalu. Qanoq makku saarngit tungaanut aamma iluaqutaasorujussuussaaq naggussat tungaatigut aalaterusaartuartarnissaat taanna. Uninnartoraanni taanna aamma qanorluunniit ukioqaraluarani uninnartoraanni ila qanoq annaasaqarnersut sukkatigisumik takusarparput piginnaasaninngaanniit nukillu atorsinnaanerani. Taamaakkami inuusunnermik meeraanermi sapiliivinnissap tungaanut aalasarnissaq pingaaruteqarpoq. Tassa peqatigiiffissinni utoqqaat peqatigiiffianni aaqqissuupparsi. Aamma manna akeqartarsimassaaq atornera qanoq iliorniarpisi? Tassa kommunip tunniuttagaa taakkua kultureqarnermut tunngasut aningaasaateqarfianni qinusimagaluarpugut kisiannilu pissarsiarisinnaasimanatigit. Taamaattumik sponsorimut ujaasigaluarpugut massakkut tikillugu. Taavalu massakkut tassa nassaarnissaata tungaanut akeqanngitsumik maani atorallarparput. Qanoq igaajuk taamatut atortorissaaruteqarluni eqaarsaarujoorluni immaqa taama? Tassa Siffialersikkamali imatorsuaq timersorunnaarnikuugama. Taamaattumik massakkut maaniittarnera asersuaq iluarniarunarpoq. Kingullermik maaniikkatta aamma ukunani assigiinngitsuni misilittaagama sannissanganiarlunga naamik sanninngilangaluunniit. Nuannersorujussuuvoq. Iluarisorujorujussuuara timima. Eqqaalliallattorujorujussuuvunga. Soorlu illuatungera nukillaanganerummat assut oqiliallappoq pisunninnut sunut tamanut. Ila illup iluani aalasaraluarluta pisuttaraluarluta. Iluamik iluaqutaannginnami taava siullermik aggerama sukkilerlunga ukulu misilillugu iluartorujuk. Tassa qanoq asoqqissaaq. Iluaqaaq ingerlaannarnissaa kissaatiginarpoq. Ugguuna malugaara sunut tamanut sunniuteqartoq ilaa. Sunut tamarmi eqqarsariataarsinnaaneq sunut tamarmi iluartorujorujussuuvoq. Tassa ajunngilaq, ajunngeqaaq. Misilippiuk aatsaat? Uanga aatsaat misilippara. Qanoq isumalluartigigit kinguneqassasoq? Iluaqutaassangatippara. Aa. Soorlu nissunnut, nissukka nukittuinnaariartornerit malugigakkit. Taava massakkut nissukka nukittoriartoqqinnissaat kissaatigaakka. Unittooraluarama maanna. Taava massakkut eqqarsaasersuutigalugu taanna ajunngitsorujussuuvoq. Aamma piviusunngulerpoq. Aamma taannarpiaq aatsaannguaq eqqaasat unittoortarneq eqqartoratsigu, inuusunnerusunik apersuininni. Aamma inuusunnerusut unittoortarmata. Illimmi suna unittuussutiginikuuiuk? Tassa immaqa ikaarsaarneq. Kingullermik tassa utoqqasaanni arsartarnikuuvunga Kaassassummi. Taava unnuarsiortarneq suliffinni ullukkorsiorluni nikerartumiilerneq illoqarfiliarfissaanngingajattarami akunnattarami. Taava tassani unittuuleraluarpunga. Maannakkut aallarteqqippunga. Aallarteqqippunga. Nuannisarluassaasi. Qujanaq. Nuanneqaaq. Aamma ilisarisimasartaartorluni utoqqaqatigiinni nuanneq. Marius, akornusilaarpakkit? Aap. Tassa maani ukioqqortulaartut ilaginnguatsiarpaatigut. Suu. Aa, qassinik? 78, 78. 78-eerput. Suu, 79-ilissaanga ukiormanna. Aa. Qanoq ippa taamatut periarfissinneqarluni? Nuannerpoq, ilaajunnaaramali timersorunnaarlunga 84-imi umiartulerama timersussaavikkama, timersortaleqqippunga aatsaat. Nuanneq. Timersornikoorujussuunerputit isikkamik arsaannik. Suu. Qaamaniarpara ingerlannikuuvoq. Suu. Qanoq timikkut taamatut sunniuteqarpa aallarteqqippunga? Nuannerpoq, arriitsumik kisianni aallartikkiartussallunga aalajangerpara. Timersunnginnera sivisuallaarmat. Illa immaqa soorlu taamani ipuinnarmik ingerlaartarput. Iputtaartaarta immaqa ivissuinuani. Kiakkerluni illuat. Aa. Qatsunganersuataa tassa. Timersornermik unittoornaveersaatitut atorluarneqarsinnaasut ilagaat angerlarsimaffimmi timimik aalatitsineq. Sorpassuusinnaapput sammisat internetsimi ilitsersuuterpassuarnik aamma malinnaasoqarsinnaavoq. Aammali angerlarsimaffiit ikittuunngitsut motionscykelinik peqartarput. Taakkualu qanoq atorneqarsinnaanersut Angutimmarup takutilaassavaa. Aap, inummiit inummut apeqqutaalaarpoq qanoq atorniarnersut. Soorunami iluaqutaanerpaassappat Takilaartumik sukkasuumik ingerlalluni iluaqutaanerusarsoraarunga. Taavalu taanna ajornanngitsunnguuvoq. Taavalu arpakkajunngikkaanni timimut pilasseqarpallaarani sungiusimanngikkaanni imaluunniit tassami oqimaalaarsimaanni taava arpannermut aamma ila seeqquut isikkivut pilassertaratsigit kisianni sukkilernermi taamarsuuneq ajorami oqimaassusermi. Soorlu assersuutigalugu saniorserniaraanni, uku cykelit atorlugit, qanoq pitsaanerusumik soorlu kalorianik ikuallaasoqarsinnaava, taama oqartarnerattut? Suu, tassa soorunami takissusaa apeqqutaavoq taavalu qanoq sukkatigisumik. Soorunami nukkiorluaraangata tassa ikuallaanermik annertusiartortarput. Taava arpannermut naleqqiullugu tassami naatsumut arpanniarutta soorunami sukkasoorujussuarmik arpakkuttakkatta tassagut annertunerussapput. Taava cykelinni qanoq oqimaappallaanngitsumik sukkasuumik takisuumullu ingerlanerusinnaavugut taamaalilluta immaqa arpannerujussuaq atortussaallugu kisianni naannerusoq atorlugu. Ikualluta taakku angusinnaasarpagut. Kisianni soorunami sukkalaartariaqarpoq siusalaarluni taavalu oqimaalaartumik timi assorortilaarlugu. Tassa uani cykelernermi nissut nukkiorneruppata imaluunniit timi sinnerani sunniuttarpa? Tassami annerpaartaaniipput nissut sulinerat kisianni soorunami nissut suliartorusaarnerani aamma timerput suliartorusaalertarpoq. Taamaalluni nissut qasunerpaasarpoq imaluunniit puat kisianni soorunami timi tamarmik aamma ilaagajuttarpoq. Tassa assigiinngitsunik sakkortussisaqartarpoq cykelit soorlu taamaattut motionscykelit. Illit massakkut qanoq atorpiuk? Massakkut immiusseriaratta sila 8-miitippara kisianni nalinginnaasumik immaqa 10-12 atorajuttarpakka uanga. Taava sukkassuseq oqimaattugaluaqaangattalu sukkassuseq ataaseq atorniarsarerusaarlugu. Taanna ingerlaterusaartarpakka uanga atoraangakkit cykelit. Aamma uummammik tillernerata uuttortaata timersuutini assigiinngitsuni taamaattuni peqarajuttarpoq. Qanoq sukkatigisumik tassami soorlu uummatit kiagunniaraanni ingerlasussaava? Tassami soorlu 10 minutsinnguaq ingerlavugut kiaggusilereerpugut aamma oqorseqqanermut. Kisianni soorunami assorulaarluni kiagujanarnerulertarpoq. Taava pulsi taakku inummit assigiinngillat aamma. Sungiusarluarsimagaanni annertusinnaavoq qummut. Tassami annertusiartornera arriinnerusarpoq kisianni. Aatsaat aallartissimagaanni imaassinnaavoq pulsi taanna max pulsi ingerlaannaq tigupallassinnaavoq. Kisianni cykelerersaartilluni assigiiarusaarsinnaasarpoq. Sivisuumik. Angutimmaqa, taamatut motionscykelerniaraanni sivisuumik aamma arlaanni immaqa kaammattuuteqalaarluni iluaqutaasarpoq. Suu, tassa aamma ataasiaannarlunga tusanngilara eqiagineqalaartartut ilaanni. Kisianni taanna inummit aamma piumaffigineq qanoruna sungiusarniarnerluni aamma taanna apeqqutaalaartarpoq. Aalajangersimagaanni sungiusarniarpunga imaluunniit katatsiniarpunga, ikuallaaniarpunga taava aallartiinnarnissaq taanna imminut piumaffigaluni. Soorlu massakkut fjernsynerusaarsinnaavunga sungiusarusaarlunga immaqa 30, 45 minutter, en time arlaat. Taanna aamma iluaqutaasorujussuuvoq. Massakkullu immaqa fjernsynit amerlanerit internettimut attaveqarlutik. Soorlu YouTubemi aamma nipilersortunik isiginnaarsinnaavoq imaluunniit Tour de France-ertut malinnaarujoorluni ila. Taanna taava unammillilaarluni. Taava piffissaq soorunami sivikillisarpoq. Isigivallaanngikkaanni qassit minutsernerluni. Taanna iluaqutaasinnaasarpoq. Angutingimmaqa tassa cykeleqqammerputit, angerlarsimaffinni aamma timersorneq atortorpassualersunngikkaluarluni ingerlanneqarsinnaasarpoq. Qanoq iliortarpit illit, imannak qanoq siunnersuuteqarsinnaava, susoqarsinnaava atortulersorpallaanngikkaluarluni? Tassa qanoq Danmarkimiillu corona nalaani mattussimmata atortorujussuanngoraluarpara angerlarsimaffimmi sungiusarneq. Taanna atorpallaarnikuunngilara siornatigut kisianni malugeriataarpara soorlu timera allatorujussuaq aamma sungiusarnera. Kisianni uanga soorlu elastikkit atortorujussuuakka. Taakku iluaqutaasorujussuupput. Taavalu qanoq. Timimut malunnarserisarpoq soorlu nukkassaatinik nukkassartaarluni soorlu elastikkiinnarnik nuulluni. Taanna qanoq. Oqimaassusaa belastningilu timinnut soorlu ajunnginnerusutut pajaaq malugivara. Kisianni allatut qanoq. Nukinik annaassaqassasoralunga kisianni allatorujussuaq nukiit tigummiinnarnera taanna malugeriataarpara. Taanna. Taava soorunami timi atungaatsiarsinnaagatsigu armbøjningit, qitit, naat, nissullu atortalillu, tassa angerlarsimaffimmi sorpassuarnik atorsinnaapput taamaallaat taanna immaqa nammineq fantaseeqalaarneq suunuku atorsinnaagakka nukiit aalajangersimasunut sungiusarniarneq. Taanna apeqqutaanerulaaginnartarunarpoq ilaanni. Taavalu immaqa massakkut tamangajatta internetteqarluta. Soorlu mobiilimi appinik ulikkaarpoq qanoq sungiusariaatsit atorneqarsinnaanersut. Taavalu angerlarsimaffinni tulluarsakkat. Taakku atorneqarluarsinnaasorujussuupput aamma. Nammineq atorneruseqqikkakka immaqa takutilaarsinnaassavakka qanoq. Taanna aallaqqaammut nalinginnaasumik aallartinniartarpunga taanna qummoorluartarlugu. Taakku nammineq aalajangiinnartarpara qasseriassanerlugu. Ilaanni 15, 20, taava pausulaariarlugu aamma uteqqillugu pingasut sisamariarlugit. Taava tullissaanimut allanngorlugu. Pigiorpakka soorlu nissut aamma atorlugit. Hungi imaaliorussaarluni qasunarpasinngiarluni kisianni qasunarsiartortarpoq. Naanut. Naatsit ilungersortilaarlugit. Naa, taama. Ilungersortilaarlugit taava. Taakku amerlanerutittarpakka tassa nissut kiveqattaarnerit katiinnarlugit. Taava aasiit soorlu appinut malinnaasoqarsinnaavoq assigiinngitsorpassuit naa atorlugit. Taava amerlasoorujussuupput aamma soorlu sekundilersorlugit. Taanna aamma qasunartorujussuusarpoq. Taava armbøjningerutit aamma assigiinngitsorpassuupput soorlu taliit sorta immikkoortortai aamma ilanngutilaarsinnaallugit. Uanga atorujoortarpakka taanna qanitsinnerulaarlunga. Taava aasiit qulit 15, 20, taava pauseriarluni aamma marluk pingasoriarlugu. Taava taamaalaarlugu allanngortittarpara siaarnerulaarlugu. Aamma taamatut taava 15, 20 atortarpakka uanga kisianni soorunami nukittussaq qanoq imminut oqiutiginerluni apeqqutaavoq. Taava qulit 15, 20, taava satsit assigiinngitsut. Taava arsartartuutikkalu pisorujussuusarparput allanngulaarlugu diamantiusanngoriarlugu taava. Assut taanna assorornarnerulaarpoq. Kisianni sungiullugu aamma ajorpallaanngilaq. Sanneqqassutigeqattaarparput arsartartullu aallartikkatta. Kisianni iluartorujussuuvoq taanna. Sukkut sannertarpa taava soorlu armbøjning taamatut? Tassa maani. Tallit tunuilu saavilu sanneqqanalaartarput taakku. Aallaqqaammut kisianni sungiukkaanni ajorneq ajorpoq. Assigiinngitsuupput aamma nissunut taanna squatti ila. Amoorlualaartarluni timi narlortinniaannarlugu seeqqullu aqunniarsaralugu. Amerlisoortarpugut ilaanni immaqa qasulaagatta soorlu seeqqut ilumoortoortarlugu. Taava taanna ilumoornaveersaartussavarput pilassernaveersaarnissaat. Taava taanna narloqqaniaannarlugu. Taava assigiinngitsorujussuupput soorlu aamma lunges atortorujussuusarpara uunga. Taava taanna putuk, seeqqup putuk qaanginnginnissaa pingaartorujussuusarpoq timerlu narloqqatinniarsaralugu. Tamakkorpassuusinnaapput aamma pissingalaartoqarsinnaavoq. Taava issiavimmut soorlu tallit tunuit aamma pineqarsinnaapput pujattuunngikkuma qimmillu. Kinngippanga ajunngilaq uunga taava tallit tunuit aamma pilluarneqarsinnaapput. Naggataata tungaatigut sammisarsimasatta ilaat pillugit Angutimmarik isummersorpoq. Tassa taanna malunnarsinikuuvoq ukiut kingulliit qanoq unittoortartut immaqa amerliartortut. Taanna naluara unamminissat pillugiunersoq imaluunniit sungiusaasoqarniarneq pillugu. Kisianni aamma nalunngilarput immaqa tamatta aasiit qanoq teknologiispilli qanoq tigusitiginersut. Taavalu una amerlasuut pigilertooqqagunarpaat timersoqarnissamut eqiasulernissaa. Una spilli ajornannginneruma taava taanna spilliinnarlara. Taannaanerusarpoq maani soorlu maani tusallattaakkat. Kisianni soorunami sungiusaasut amigaatigineqarnikuuvoq. Nalunngilara pisinnaasarpassuaqaraluartoq kisianni immaqa qanoq sungiusariaasissamut qanoq aallartinnissaq qanoq orniginartippallaarneq imaluunniit qanoq imminut ajukkuttutut illuni uffa pisinnaasaat annertoorujussuuvoq. Taava taanna isertikkusunnaraluarpoq aammalu immaqa sungiusaasunut pikkorissaanerat amerlanerusuugunik immaqa kajuminnarnerulissagaluarpoq. Taavalu inuusuttunut meeqqanut taanna sungiusaasut takkuttuaannarnissaa pingaarutilerujussuugami takkuttoqanngippat taava uniinnartussat. Taavalu aappaatigut massakkut atugaasorujussuanngorpoq ila ikissagunaratta takkutinngiinnissaa. Kisianni taanna ikilisaatinut ilaaginnarami ila. Taama oqartoq ataaseq sisamat tallimanngorpata taava arsartut tallimat soorlu annaassavagut ila. Taamaammat taanna immaqa utoqqatsissutigivallaarnagu aallartiinnarluni ajunnginnerussaaq. Uanga isumminni. Soorunami timersorneq nuannersuusussaavoq aamma. Nuannersuujuaannarneq ajorpoq ilaanni. Taava kisianni taanna nikallussutigivallaarnagu tullissaanut ingerlariaqqinnissaq pingaartorujussuuvoq. Tassaniiltorlu aasiit inummi inummut qanoq imminut qanoq ima annaakkigivallaarniarnersoq imaluunniit ingerlaqqinniarnersoq. Taanna atortoqartaratsigu ingammik kalaallit ullutsinni.